pasar. Antes me hablabas de las manías. ¿Cómo es la tarde antes o la mañana en un momento en el que te la vas a jugar, ¿no? Y yo he hablado con deportistas que dicen, yo me echo perfectamente la siesta. O Yo otro no. dice, no, yo tengo que hacer, pues es unas rutinas. ¿Cómo controlas esos nervios de un día importantísimo? La vuelta, la primera vez que vuelves después de una lesión, no sé, ¿cómo haces ese día? ¿O esa noche anterior duermes bien? ¿No puedes dormir? Cuesta, y eso lo he notado con la edad. O sea, no, a los 20 años dormía, Te desmayabas en la me cama. desmayaba en la cama, dormía, o sea, ahora ya me cuesta más. Piensas en el cielo, los pajaritos, en blanco, a mí me gusta, piensa en blanco, y intentas dormirte. Pero